Ka lung ai lawm ngaingai. NCF a dirnak hmaizarh in kum 20 le ti hong si cang lai. 2004 khan in tuak u law kum 22 ma hong si cang lai Pathian zaangfahnak in. Hi tuzing hi nan sinah lunglawmhnak chim ka duh. Kum khat, kum hnih, kum hnih chung nan sinah Pathian zaangfahnak in innchungkhar khar ah ka um kho ve nan dihlak cungah kai lawm. Kum hnih hong tling ve cang. Hi mihi chungah hin tette khan bantukin fakpin ka lunglawmhnak ka chim zan zong hi um kho lo. Tuzing hi tuchun hi biatak deuh in nan sinah hun chim ka duh. Falam ka ṭuan lio ah hin kan zung pawl kha kai palh lo ahcun pahlei riat kan si rua ka ti. Kan birthday paoh ah khan chuncaw kan i dang lengmang hna. Mah cucu a cheukhat kha kan Facebook ah khan kan birthday lo pi kha birthday pi ah cu kan an rak kan tuah piak nak ah khan kan rak thiam hlan ah ma an rak kan tuah piak ma kan fale nih na birthday si ko te zingka te khan in kan cazi pawl nih khan an kan ngiar lengmang i kan staff nih kum khat ah birthday hi voi hnih a tuah mi kan tam. Kan birthday taktak le kan birthday Facebook birthday kan ti lai cu chim ka thiam lo i maka kha si. Kan hawinu kha birthday hi a tuah in a tuah bal lo. A Facebook zongah a piah bal lo. Ka dua hin nang hi zeitindah na si? Minung pahlei riat kan mi pahlei sarih nih kan in dangh zungzal. Na kan dang bal lo, birthday man na ngeih bal lo kan ti tikah ka tuah ve ko, ka tuah ve ko ti si. Anih a birthday kha February 29 rak si cu. February 29 si kum sarih Falam ah ko mi voi hnih a kan dang. A birthday hi a chuah bak a chuak bal lo. Mi birthday lawng te ai hrawm lengmang i. February 29 cu kum zeizat dan ah khin dak a va chuak lengmang cu. Phiang kum lawng ah a chuah tikah a birthday hi a ni in a chuak ti lo, a thla lawnglawng a chuak. I ma cucu mi birthday lawng te a hrawng i a birthday hi a hrawn bak kan hrawng kho lo. Cucaah cun tuzing i birthday a dirmi vialte kha 29 hawi hna nan um ahcun ni caan hmuh har ngaingai ka ti bia. Na lunglawmhnak chimnak a tlawm tuk ve ka ti bia. Ah, kan i lawm. Kan relmi Kan relmi Baibal ca hi hika i kan tlangtar hi si. Kan tlangtar hi si. Kan zate nih kan theihmi si. Tuzing caan ah hin a pakhatnak bik ah hin lunglawmhnak chim lo in ka um khawh lomi cu lam naih bik in thianghlim tein a ka tuah zungzaltu, lam naih bik in rawl ṭha tein a ka cawmtu, a ka zohkhenhtu a pakhatnak ah kan chairman hlun a simi Mrs. Pu Ngun Awi, Pu Ngun Awi innchungnu Suite nu na cungah kai lawm. Pathian hmai le member dihlak te hmai ka ka lunglawmhnak chim ka duh. Ka tak cungah hin zeitik hmanh ah a thur bal lo ka thil hi nihin ni caan tiang hi a ka zohkhenhtu kum khat chung hi Suite nu si. Kei ding kong ka chim lai lo, a cawm bak in a ka cawmtu an si. Zingka thawhhlam in chunitlak ka eidin vialte ka chim ah tam tuk lai caah thaw bik in a ka zohkhenhtu Suite nu na cungah kai lawm tiah Bawipa hmai le member nan dihlak hmai ah chim ka duh. A pahnihnak ah Mrs. Pu Tawk Zel Mamawi nu na cungah kai lawm. Zeitik hmanh ah thil thur a ka hrukter lotu na si. Cucaah atu cu keimah lawngte ka um cang caah a si. Kan um chung vialte ah ei le din tiangin a thaw bik in a ka zohkhenhtu nan pahnih te nan cungah ka lunglawmhnak chim lo ka um khawh lo caah kai lawm. Zeidang pumpak in ka chim ti lai lo. Ka rianṭuan hawi vialte lam naih bik in chairman le Khrihfa upa le OC le nan dihlak nan cungah kai lawm ti te hi ka nunnak dihlak in nihin ni caan ah hika a pulpit thiang in chim ka duh. Ka rat kaan nihin ni caan tiang te hi. Kai hruk kai ai tiang hi atu zing tiang hi kan hnulei hrawng te khan Lai khawt a senmi te kala a ngei lomi te kai hruk bal makha lawng lawng kha kan nu nih a ka kuatmi si. A dihlak te hi Lai lei zong ah kai hrukmi khi a dihlak te khi ka hawikom nih dawtu hna nih laksawng pekmi lawng te a si. Cucaah cun ka laksawng lawng te nan ka dawtnak lawng te pulpit i Bawipa thawngṭha ka phuannak le thla ka camnak hi ka zeizong za thawk in dawtu nanmah thawngin a si. Nan dihlak cungah kai lawm ti te hi chim lo in ka um kho lo. Upat awk ka tlak bal lo hi fiang tein kai thei. Cawisan awk ka tlak bal lo hi kum 20 le kum sarih Bawipa rian ka ṭuannak ah hin ka Khrihfabu le ka rianṭuan hawi association ma convention zung ah ma tampi ah upat awk le cawisan awk ka tlak bal lo hi fiang tuk in kai thei nain Pathian nan ṭihzahnak thawngin upat cawisan ka tonnak vialte hi sunparnak cotu Bawipa si ko seh. Nan dihlak cungah kai lawm. I Thong hnih le kum 20 le kum li chung i hi Pathian zaangfahnak in nan camping dih ah mat thla dih lai te ka phan i sihmanhsehlaw Suite pa sinah request tam tuk a rat lengmang caah khan tipil innak kan ngei i thong hnih le kum 20 le kum li chungah keimah kut in keimah sinah Bawipa dawtnak nuntharnak a lai tipil ingmi pakul le paruk an si. Thong hnih le 25 chungah 41. Thong hnih le 24 le 25 chungah hin Pathian zaangfahnak in keimah sinin tipilnak a hmangmi hi 67 an si. A dawtnak thawng si nan dihlak te sinah tette khan ka duhmi si. Cun nau thar kan ngeihmi hi thong hnih le 24 keimah hnu ah nauthar cazin ningin 27 an si. Thong hnih le 25 ah 44, 71 kum hnih chungah tukum thong hnih le 26 tel loin 71 nauthar Pathian nih a kan pekmi si. Cun keimah kut in thla ka campiakmi hna siseh, a thiang ṭhit um puai le thahmi hna siseh, hika pulpit kan hmanmi le cun maculawng si loin ka rat ka Suite pa chan lio ah khan ka chim bal. Bawipa zong nih kan ngaithiam ko seh. A thianghlim tein lih vialte lakah lih ngan bik kan tuah zungzalmi hi ti kei ka chim zungzalmi si. Ai ṭhi um bak lomi kha keimah kut i kan pek lomi hna bak kha certificate kan in pekmi hna nan tampi. Bawipa hung kan ngaithiam ko tiah hin thla ka cam peng. Na hmaika ah ṭhit umnak biakamnak hen leh ka thahmi hna si tiah ṭha tein ṭhit umnak certificate hi dawtnak in fellowship si caah pek a si. Certificate hi keimah ka rat hnu thong hnih le 24 ah 47 kan pek hna. Thong hnih le 25 ah 47 ṭhiamṭhiam kan pek hna. A dihlak te 94 kan pek hna. Ai um he um lo he kan pek hna. Alawm siseh law cun kan duh lo bikmi pum ṭhennak kanmah member chungin MCF member chungin mithi kan ngeihmi hi thong hnih le 24 ah keimah ka rat hnu in keimah ka rat ah hin Pu Ngun Awi ṭuan lio ah maka ka rat ah hin Rengkun ka phak bak ah hin ka hin ruak nih a rak ka hngah. Ruak hngah cia tein nan sinah mitthli he a phanmi ka si. I thong hnih le 24 ah mithi panga kan ngei kanmah member MCF member in thong hnih le 24 ah panga kan ngei thong hnih le 25 ah pahnih kan ngei pasarih member tling chung tein mithi kan ngei. I hi vialte chungin thil tampi lakah kan phung ning tein kum 20 le kum nga chung HCBA ah cun convention CBC hoi nan Khrihfabu thongkhat ring lo kan si macu hmai ah report te hi a pe tawn ve mi ka si. Ka cu kan phung nih report pe a kan onh lo caah biadawh le cadawh kan theihmi tlangkhat tlang hnih te zong pek khunh kan hmuh lo caah daite khin kan um i chairman hen kan pahnih kan zate kan rianṭuannak kha chairman ta ke kan thinlung in kan i hrawm kan dirpi. Cucaah nihi chung hin zeitindah kan cawlcangh lai? Zeitindah kan kal lai? Mihin ah kan thil ṭha um ti maw? Moses sinah Pathian nih Moses chuak cang u a ti, kal cang u a ti. Zei ka zei hmun khan dah kal cang u a ti ti kha tawi tein chim khawh kai zuam lai. Kan zate nih kan theih, kan chim lengmang bantukin Israel mibupi lung a hak taktakmi kha Moses nih cun a hruai hna i a hruai lio hmanh ah hin Pathian nih a auh tikah Moses va kal law ka mi khi va hruai hna ti ka hruai hna lai lo ka hruai hna lai lo zei ruangah hi tluk a lung a khawngmi hi zeidah ka hruai hna lai keimah nak na theih deuh Bawipa ka hruai hna lai lo ti Moses kal ko Na kut chungah zeidah a um? Ti ṭheng ṭhun. Vun hlonh tuah, vun chia tuah. A vun chia. Rul nganpi ai cang. A mei khan vun tlai tuah. A tlaih i ṭheng ṭhun. Va kal law ka mi va hruai hna. A duh ṭhiamṭhiam lo. Bawipa, na mi hna lungkhawn cu ka theih ko, ka duh lo. Ka hruai kho hna lai lo. Moses ah na ti tuk ah nangmah hrimhrim pe na lungkhawng tuk hi. Hruai ko hna lo ti le ni duh lo. Na kut kha na zak ah nawk. A nawk. Hon chuah thinghmui ah ai cang. Nawk rih van chuah Adam va kal va hruai hna a ti a hruai hna kalpi hna. Rili sen an hon tan rili sen an tan lio ah thil khuaruahhar a cang a kal lengmang i a donghnak ah hmun pakhat an phan i ramcar chungah Moses cu Pathian nih a auh. Kan Bible si kan chim lengmang mi si. Moses nan ṭhathnem tuk cang caah phung kan pek lai hong kai Sinai tlang ah a auh. Minung hi nan tam tuk cang caah nan karh tuk cang caah hruainak phunglam a hau. Van lei kong ah siseh, nanmah minung lei kong ah siseh, phung kan pek lai, hong kai. Nawlbia pahra a rak pek. Nawlbia pahra a rak pekmi hi Exodus cauk dal 30 le dal hnih caang 16 ka te kha zoh law amah Pathian kut hrimhrim in a ṭialmi si ti kha nawlbia pahra kha. Moses cu tlang cungah hong kai ni 40 a rau. A rong kir ciammam cu riahbuk a phak lai ah hin zeidah a theih? Kui le au thawng lawng te a theih. Lam thawng lawng te a theih. Kui le au le lam hna hi Bawipa duhmi rak si ma si lo kan hngal lo. Asinain Moses nih a theihmi cu kui le au thawng a theih, lam thawng a theih. Mihi kui au thawng, lam thawng nih hin Moses hi a rak lawmhter ti lo. Zeidah si ti a von hlat tikah cun sui cawfa an bia an kui an lam an i lawm ti si ko. Cu le cangka cu Bawipa nih phungphai hong la a timi nawlbia lungtap nih cu hep dihlak in a den. Kuai dihlak in a den. Me hihi tuanbia he si. Moses nih zei bia dah a chim a si bik ti cun caang 30 in a tanglei ah khan kha nan sual cang a ti hna. A mi kha nan sual cang. Cucaah tlang ah ka hong kai lai i Ema kha hlan ah khan Moses cu a lungfak tuk i Levi mi paohpaoh ra tu o a auh hna. Levi mi auh hna i nan vainam i zuh u. An vainam an i zuh. Lam thluahmah mi hna, hla ai sak thluahmah mi hna kha anmah mi bak kha Israel mi bak kha Levi miphun cu nan vainam i zu zu i buk pawng ah khan i chok u law nan vainam vai u sam hna u zing zing khat ah minung thong thum an thah hna kan Bible bia si ko ma kha cu kan Bible bia si ko caang 20 le caang 8 ka te kha Sin rep dai rep a lammi zong an um ti lo, zeihmanh um ti lo. Ṭhimfang tla sehlaw a thang lai ti tluk in maka hmun kha a hong dai, a hong king. Vawleipi kan zate nih kan theih dih atu hi thawngpang chia tuk. American ram hi ngawpi nih Iran ram hi ngaw te kha nuclear ser hlah a ti a duh lo. Atu ah sandah a ram i a piahmi vialte kha tam tuk thong a thlak tam tuk a thah cang hna. American ai celh ti lo i Iran kah awkah a kal. Iran ram khi American timbaw le American raldohnak vanlawng nih a kulh dih cang. Ma cu hnu ah American nih a ngeihmi a timbaw ngan bik raldohnak vanlawng jet fighter hmanh tam tuk a phor khomi Abraham Lincoln tinbaw an timi kha kal Iran nih zeitindah ti na ngamh ahcun ra ngamh ve ciomi ti kha si. Vuipi saram phuntling kha mei an rak duh an ti ngaicim te nih mei lio tuk kaw ka khel cu ka zabok kang ko lo mei ti a ti an ti ngaicim zu sen te khi Ka vang hram cu ka zabok a ka kangh ko lo mei mei nih kai kian manh lo thli hong hrang e a ti vui nih khan ka zabok e a ti an ti. Vui ṭha a ti lo cu ngai cim cu ka zabok e a ti e. American le Iran hi mah bantuk cu an si. Iran nih na ra ti ka ngamh a ti. A drung a hon thla i a drung bakin Abraham Lincoln timbawpi cu a ching. Kah dingin a ching bak ah American ralbawi nih kap u a vun ti i jet fighter bakin puak lak an kah. Macu le cangka a ngeihchiah a thilri a puah le cangka hi Iran nih crusade zong kai hau lo, camping zong kai hau lo, Iran nih a lung a ṭhumh ruangmang. Zumtu tampi kan lung kan ṭhumh ruangmang khi zaw kan tlak hnu ah si tawn. Kan fanu ruangah si tawn, kan fapa ruangah si tawn. Cuti lo cu Iran bang khin in serchan te kan lam ve. Ngaicim nih vuipi cu a si hen cu nangmah cu ti pe na si ko cu zei he khap khat cu na zabok pi cu zei he na khel cu kang awk um i ti ngaicim nih zeitindah ti dai mah le khap cio ta tiah a ti. Kanmah le kan sining cio tein vawlei ah kar kan hlang. American ralbawipa nih Iran ralbawi Iran tamrah pa cu dai te khan um ko nai ah kan tlaih bantuk khan in kan in tlaih ve cang lai hi ti tiang kha ka ti duhnak cu tarin cu keimah nakin nan va ngaih deuh nan va rel deuh lai caah mah tluk khan in ram hme le ram ngan zong kha i doh a si ho hmanh nih ṭih lo atu hi nizan ti ni ah Oman ah an i tong i Iran le American an tlam a tling lo thaizing kip tu ah bom puak lai ma an i kap lai ma zeitindah kan um lai vawlei dihlak a ṭhih atu ah American nih UN pehtlaihnak ah UN ram mah tluk a tammi ah ramza le ram zahnih pavuan cin ah ram ram 40 ring lo nih pehtlaihnak an pe ti lo. American nih pehtlaihnak a pek ti lo tikah vawleicung UN rianṭuannak vialte a ṭhih dih. Cutluk tiang vawleipi kha ṭhih lakin a cawlcang khomi a si. Kan fellowship ah hin kan cheuhra kan cheukhat te zong hi khuazei maw khuakhat nih pek lo hmanh um lo a ṭhih bak ve dingmi si. Kan budget hi makha tluk tiang kha kan si kan i pehtlaihnak he chat si lo tikah fellowship a si tikah ka ti duhnak cu kan i fellowship nak hi kan i pehtlaihnak ha thil tampi in si lo dakaw khua tam deuh in ruat hna usih. Thawngpang a chia tuk cu lawng si rih lo. Kanmah zong atu ah khan kan bulletin ah a lang i keimah cu ka va hngalh dih lo caah atu tluk tam thongtla te hna he bulletin ah a lang bal ma lang bal lo ka hngal lo. Keimah ka rat hnu ahcun a lang bal lo. Kan hnulei te kha ZZLMS meeting kan tuah i kai palh lo ahcun lautu hei hna cu thongtla 16 an si rua ka ti. A zat kha ka palh sual lai 14 ma 16 dak maw ma kha kha si. Asia kan bulletin te hna mah bantuk kha tampi in sizung um cuzat kan si thongtla cuzat kan si tampi i ṭial lengmang sehlaw kan i lawm lai ma lawm hlah. Kan i lawm khawhnak hnga ca dingah kan hoihmi kan hmai hi a hmaan ma hmaan lo Bawipa hoih hna usih tiah kan sawm hna. Kal hna usih Bawipa hoih hna usih. Kan Lairam ta atu ah Kan Hakha ta a nuam ma? Nizan bak ah ṭha tein ca an hun chuah kha. Upa an thinphang cang ti a fiang. Bia le lam phan ah zalong te si ko caah he Suite nu zong kha rak rel ve hmanh ka ti Suite nu hi ka kuat. Bu kifom pastor upa pawl nih khan atu ah a voihnihnak David Mission luh ding an si tikah Hakha kan ṭio sual lai ti hohmanh lungthi tein um ko hna sih Bawipa pekmi kan ram ah hin hngak ko hna usih tiah bu kip fonh pastor i hruainak bakin ca an thlah dih tu tuzing hi va thanh dih u ti si. Ma cu lio ah cun ma kanmah le kan khap cia te cun in serhsan kan lamh ko lai. Venezuela kha American nih na ngamh taktak ma ti ka ngamh ka ngamh a ti a donghnak ah an tamrah tiang a vun tlaih ko. Tlaih kan si hnu cun lehhmeuh zong ah hin nun khawh si lo dakaw. Sorry nih hin a kan damh hrimhrim lai lo kan nun hi ti hi ka hon chim ṭhan. Cucaah Nawlbia phungphai a tlek dih cang. Moses nih a vuak dih. Mi an thah hna, thongthum an thah hna zingzing khat ah. Moses a ngaihchia tuk. Zeitindah ti Moses nih, maw mi hna nan sual tuk cang hi. Pathian ka hong nawl lai a ti. Thaizing bak tlang ah kai thla hong cam. Thla hong cammi cu Bible ca i kenmi Caang 30 le caang hnihnak ka te khan a thaizing bak ah zingka te a hong nawl rih i Bawipa ngaithiam hna. Na mi Israel mi hi ngaithiam hna. Nangmah nih chuahpi hna law na ka ti ka chuahpi hna atu ah sual kan huah cang. Phungphai vialte kan vuak dih cang. Thisen tam tuk a luang cang ngaithiam hna. Keimah chuahpi na ka fial caah. Bawipa kan nawl. Na ngaihthiam khawh hna lo ding ahcun na vancung cauk i ai ṭialmi keimah min kha phiat anmah hi ngaithiam hna. An dihlak ai ah keimah hi ka that ti si cu. Cu tluk tiang Israel miphun a dawtu a taktak ahcun a rak si Moses hi. Keimah min utu hi na vancung pennak cauk khan in phiat law anmah hi ngaithiam hna ti kha si. Kha mah tiang kha siseh law. Cun um i zun ngaih an tuar khuaruahhar in caan saupi mah ka ahcun a king tuk cang. Mi kha an i chawn ti lo, hacang lawng ai rial cang, a dai tuk. A donghnak bik ah zeidah chuak? Pathian nih Moses kha i Moses a pakhatnak ahcun Pathian pekmi nawlbia, Pathian pekmi phungphai khuainak hmun khan, zei rel lonak hmun khan chuak cang. Kanaan ram nuam ah kalpi cang hna na mi kha a ti. Ka nolh rih lai. Moses, Bawipa pekmi phungphai, phung le lam vialte zei rel lo nan khuainak hmun khan, nan hlonhnak hmun khan na mi kha chuahpi cang hna. Kannih hawi hna, Bawipa pekmi phung le phai ning le cang kan ngeihmi chungin zeirel lo hoi hna kan um sual maw? Kan i funtomnak hi kikawng a si lo dah fawh hi, pawpi a si lo dah fawh hi, kan i funtomnak te hi phung le phai te hi dah fawh si lai. Kha, a za rih lo. Moses, Minung thongthum thihnak lainawnnak hmun kha, ngaihchiatnak hmun kha chuahtak u. A pahnihnak ah. Joshua nih zeitindah ti ve? Jordan tiva ral kan kal cang lai caah kamhmi ram nuam i kan luh cang lai caah maw Israel mipi zeidah nai thim lai? Biak awk Hiv miphun pathian, e Kanaan pathian, tampi pathian phun nga phun ruk um khi zeidah nan biak lai i thim u lungthiang tein. Kei le ka innchungkhar khar cu Pathian lawnglawng kan biak ko lai a ti. Joshua cu dal 20 le dal linak cang hlei nganak ah khan kei le ka innchungkhar khar cu Pathian lawnglawng kan bia ko lai ti. A za rih lo. Mi thong thum thahnak hmun kha chuahtak cang u. A za rih lo. A pathumnak ah lungmawng in kui le aunak, laamnak, mah hngalh lo ri cin umnak hmun khan chuak u. Phundang kan chim ahcun Moses hruaitu um ko nain ai fimter tukmi tam tuk ruangah Aaron sui cawfa kan serpiak tiah ai bawmmi um um i sui cawfa serter i sui cawfa biaknak hmun ah kalnak hmun khan chuak u. A ti. Zahan nai ah khan kan kum dongh cio meeting cu kan van tuah hna i kan nih kha sungphiat chit bak kan zeizong si ah VI VIT Vision Implementation Team ah hin Chin Chin Churches Malaysia foinak in lut ko si VIT a ti khan in sungphiat chet kan ngei. Bawipa nih khua khan Bawipa nih khua khan Bawipa nih khua khan i a foinak in a thaizing ah CCF cu chat ah an dir colh. Cun hika kanmah pehte Zotung hi chat ah an dir. Cun ZACF kha Zokhua peng pawl kha chat ah an dir. Chat ah an kan dir khanh dih thluahmah cang. Bawipa mi taktak hi hawi hnu ah tang hlah u sih. Ka hmaika te hin a ṭhu i zingṭha pa hi Siang Ceu Lian hi a kong ka chim ṭheo ma ka lawng ah si lo. Chim amah chim tlak zong si lo nain Paṭhawng taktak nih hin an ṭhawnnak an i chim bal lo kanmah nih chimpiak an hau. Atu cu ka chim leh lo maw ka dang ahcun tampi ka chim khual ka tlawnnak ah Falam peng zong khin. Malaysia kal a puat hlan khoika kal a puat hlan Mizoram hmanh an ra tlung i paṭhawng ṭhawng an i paih lio caan ah dai tein mi a teitu a rak si. Macu nih cun paih kong khi zeitik hmanh ah a au in a khuang bal lo. Ka hngalhmi si tlangval ka tein. Ka ti duhnak cu fellowship zong han chat ah kal hna usih tiah kan sawm hna. Bawipa nih a derhmi hi fellowship si bal lo. Fellowship cu i siknak hmun si. Lamkaltu cawk chung khi va zoh law. Cucaah cun kan hawi vialte an kal dih hnu ah hawi hnu ah kal te ding ṭhiamṭhiam hawi hnu te va um lengmang kha pasal phung a si lai ma. Upa deuh nih khua tuak deuh nih kan kal piu. Kan hnulei Reverend James Tingkung chim kha thawngṭha chim kha ka celh bak lo ka mitthli a tla. Bawipa ca i an ral a va ṭhat ning le midang ca i san an tlaih lo zong mifim mifim pipi miṭhawng pipi mirum pipi nih an i tangdor ning hna kha cawn hna usih ka nolh ṭhan. Siseh law cucaah cun ee fellowship in chat ah kal hna usih. Ka nolh rih lai a donghnak ah Moses chuak cang u. Nawlbia phung zeihmanh nih rel lonak, lainawnnak, lungmawng khualipi umnak khan chuak cang u, kal u, Kanaan ram va co u, a ti. Moses nih a lehnak ca a si hi. Bawipa, phung zong kan buar dih cang, kan khuai dih cang, lai zong kan nawng thong thum rel leng kan i that cang. A king tukmi thisen chuahnak lo ah hin lungmawng khualipi laamnak ah hin um cu kan duh nemmam lo kal kan duh ko sinain nangmah nih na kan kalpi lo ahcun kan kalter sawh hlah tiah a nawl Moses nih. Bawipa he kal hna usih. Ka biachim zong hong sau donghnak ah 1900 kum 12 ah American New York khualipi le England lakar ah khan Titanic timbaw a kal. Minung thong tampi nih cit. Minung tam taktak an i cit i rili ah Horhatlang ai ṭaih caah timbaw a rawk. Timbaw cu a tan ko. Ti a lut dih i an zate thi ding an si cang. Nu le ngakchia kha luat hna seh an ti hna i boat tete kha an chuah hna i nang kal nang kal ti an ti hna. Mihi lio ah hin ka chim lengmang. Hmun tampi ah ka chim. Hi hnu zong chim lengmang ka duh rih. Judah mi a simi nuva Ai Isidore timi le Aida timi nuva an um. Anmah hi a rum taktak Titanic timbaw bantuk hi tam tuk an cawk khawh lai an ti mah lio ah hin. Cutluk tiang a rummi an si. Nannih kha khin ah kal tuah u an ti hna. An min cu a thang lo, an rum hi. Rum min thang lo, mifim min thang lo, paṭhawng min thang lo tampi kan um ve. Dai te nan um ko mi kha luat hna seh, luat hna seh an ti, luat hna seh an ti. A donghnak ah hin tikik taktak horhat tipi rilipi bak ah cun Isidor le Aida an nuva te hmaipan tein an takte an i tlai i an ruak an hmuh ve hna. Vawlei cungah a rum taktak, minthang taktak Titanic timbaw hmanh a caw kho dingmi, pazeizat hmanh a caw kho dingmi kha mi luatnak caah an nunnak an rak pe. A za rih lo. Music tum pawl nih khan music an tum thluahmah pariat an si. Timbaw cu ti lut thluahmah, khat thluahmah an thi thluahmah. Bawipa he pehtlaih bu te kan nunnak a dih ah hin a ṭha an ti. Stage cungah cun an ṭhuat thluahmah zei hla dah an ṭhuat bik kha Khrihfa hlabu 303 kha an sakmi si. Khrihfa hlabu 303 kha nangmah nai chin kan duh kei eh nangmah nai chin kan duh keimah ka pa eh Makha hla khan sa thluahmah ti nih hon phum thluahmah hon phum thluahmah san na mitthlam khi nei cuang tu mi an thi thluahmah mi an thi thluahmah vancung lam ka kal lai vancung lam kalnak ah cun ni fatin mah ti cun ti an music an ṭhut thluahmah ti hong kai thluahmah an za te ngol u law vawlei cung mifim mithiam music vialte vawlei cung ah piah sal lai nan nih bot cungah zuang u an ti hna an duh lo Lunglawm tein hmaipanh tein vawlei hi kaltak cio hna usih. Kan hacang i rial hlah seh. Bawipa kanmah lawng kan kalter hlah, nangmah he kal kan duh tiah thla cam hna usih. Cu lamthluan vialte cu thaizing kip tu kan camping se te an phan lai. Kai hna usih. Hodah kai a herh bik pakhat te chim ka duh. A pakhatnak ah Khrihfa upa kai a herh bik. Mi hruaitu kan si. Pahnihnak ah nubu upa kai herh bik. Pathumnak ah upa paohpaoh department upa paohpaoh kai kan herh bik. Mi kan hmuh ning khi kanmah nakin an herh deuh tiah kan ruah sual hna lai. Kanmah kha a herh bik kan si. Bawipa he kan kal lai. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuahnak kan piah piak ko seh. Amen.